Kisah ini masyhur terkenal. Itu biasanya dibaca di dalam manaqib Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, ujar Sidin nih, ujar Syekh Saman di dalam kitab An-Nafahatul Ilahiyah. Lagi sama-sama kakanakan, lagi sama-sama santri, lagi sama-sama murid. Ada baisian kawan dua orang, kawan akrab, jadi kawan bertiga. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, kemudian nang kedua kawan Sidin Ibnu Saqa, kemudian nang ketiga Ibnu Asrun. 3 orang ini. Pada satu hari ada berita bahwa ada seorang wali Allah nang bergelar Al-Ghaus, Qutbul Ghaus. Ujar habar nih, ada wali Ghaus itu datang ke kampung Sidin atau ke kampung nang Parak lawan kampung Sidin. Nah lalu nang kakanakan ini bertiga ini mendengar juga berita itu karena berita itu tersebar. Lalu nang bertiga ini sepakat hendak juga beilang. Lalu ujar nang pertama Ibnu Saqa, orangnya kada percaya lawan wali-wali Allah. Padahal orangnya ini pintar. Aku siap juga bilang, cuma aku hendak ulah pertanyaan. Nang ngalih-ngalih, nang Sidin kada betah kawa menjawab. Adapun nang keduanya sama, aku menyiapkan juga pertanyaan. Tetapi ini bukan hendak mau uji, aku hendak tahu benar aja seapa ilmu Sidin. Nah kayak itu. Ada nang ini tadi kada percaya, nah ini percaya, cuma tetap soal adab pengarangnya tuh hendak mau ukur ilmu orang. Lalu nang ketiga, ya Syekh Abdul Qadir Jailani. Ujar Syekh Abdul Qadir Jailani, aku kada hendak bertakun apa-apa, aku berharap mudah-mudahan taparak lawan Sidin dapat berkah Sidin. Nah ini nang penting tadi pelajarannya. Walhasil tulakanlah, walhasil kawa bertamu lawan Qutbul Ghaus tadi. Bebai sampai napa? Duduk di hadapan nang bertiga nih, duduk di hadapan wali kutub tadi. Itu nang pertama ujar Sidin, Ibnu Saqa, ikam kada percaya lawan wali Allah Ta'ala, dan ikam datang maulah pertanyaan nang sulit-sulit nang supaya aku kada kawa menjawab. Ketahuilah tanyaan ikam ini, jawabannya ini, langsung dipadahan saya tanpa ada bepandir apa-apa lagi nih, sudah dikasyaf Sidin aja. Dan aku melihat ya Sidin, di dada ikam itu nah ada api kekufuran. Di dada ikam itu bergejolak api kekufuran. Berjauh ikam, bulik. Turunlah Ibnu Saqa. Wahai Ibnu Asrun, ikam merasa diri ikam alim. Ikam menyiapkan pertanyaan-pertanyaan macam-macam. Ikam hendak tahu kealimanku. Pertanyaan ikam ini. Jawabannya ini. Semuanya. Aku melihat bahwa ikam ini akan tenggelam di dalam dunia. Sampai ke talinga ikam, karena dunia itu tertumpah sampai ikam tinggalam tapatak sampai ke talinga. Jauh ikam buliklah tinggal saya kong Syekh Abdul Qadir Jailani. Ujar Sidin, wahai Abdul Qadir, ikam datang sekadar hendak minta berkah, insya Allah berkah ikam dapatkan. Dan aku melihat karena satu saat ikam akan berkata, seluruh wali-wali itu berada di bawah telapak kakiku. Kayak itu didoakan Sidin. Dan itulah kainan yang terjadi. Ini ketiganya ini terus sekolah menjadi ulama-ulama besar, nang alim-alim, bahkan itu nang paling masyhur itu Ibnu Saqa nang pertama tadi. Nang terkenal menjadi ulama besar, ulama nang alim, sampai khalifah di zaman itu mau ketika ada masalah itu nang diundang Ibnu Saqa, bukan nang berdua ini tadi, bukan Syekh Abdul Qadir Jailani atau nang Saikong. Diundang itu kenapa? Ketika kisahnya ada tantangan dari negeri Romawi, negeri Nasrani itu menantang, meminta ulama ini kepada khalifah di zaman itu, minta ulama tolong kepada khalifah, tolong kirim ulama nang paling alim, karena berdebat dengan pandita kami nang paling alim. Kayak apa juga masalah agama Islam dan agama Nasrani. Nah ketika dapat tantangan itu langsung aja raja itu terpikir ini nang kawa menghadapi ini nang orang mendalam ilmunya itu Ibnu Saqa tadi. Maka dikirimlah Ibnu Saqa ke negeri Romawi, ke negeri Nasrani tadi. Nang ternyata kisahnya ringkasnya aja itulah itu ya macam-macam versinya. Nah cuma salah satu versinya nih kayaknya, ketika sudah berhadapan lawan pandita itu anak rajanya tadi itu menyurungi makanan, menyurungi minuman, itu nang cantiknya luar biasa. Ibnu Saqa itu langsung aja terpesona. Nah langsung jatuh cinta, langsung karindangan. Kayak itu kisahnya sehingga buyar napa karena konsentrasi kata kau lagi bahwa kata kau. Tanpa habisannya istirahat dahulu ditunda dahulu perdebatan kena aja buyar konsentrasi. Malamnya kata kau guring, kata kau makan kegenangan terus. Akhirnya datang lawan raja. Ulunnya terus serang aja ini nah langsung jatuh cinta melihat anak pian gitu. Jadi kata kau lagi menjawab pertanyaan kada dikawinakan.
Ujar aja ikam tahu aja kalau aku agama Nasrani. Anakku agama Nasrani. Dan kadang mungkin aku mengawinakan. Cuma aku tetap aja nih nama hormati. Amunnya ikam hakun masuk agama Nasrani, ikam kau terima. Nah ini nang pikir tadi amunnya kada kawin seorang rusak hati. Nah ini hati-hati benar nih pelajaran juga. Kawin masuk Nasrani. Biar bulik nih kada kau lagi ilmu hilang tuh dah. Nah, jadi ini bahayanya jatuh cinta tuh kayak itu tah. Jadi pahabisannya apa nah tak pikir aku mengka itu baik kawin aja. Biar aja dulu murtad. Nah di sini mulai rusaknya. Nah. Biar aja murtad kayaknya banyak bawa bulik. Karena gara aku kayaknya hanya aku bawa bagamatan kayaknya masuk Islam. Tetapi ringkasnya apa? Hakun murtad lalu dikawinakan. Tetapi Allah nang mentakdirkan pahabisannya sebelum sempat membawa bininya tadi masuk Islam, inya sudah mati di dalam agama Nasrani. Disebutkan oleh ulama ketika dikuburakan itu dihadapkan kaki kiblat itu langsung membelakang. Banyak pernah menyaksikan keadaannya langsung membelakangi kiblat, dihadapkan kaki kiblat berbalik seorang membelakangi kiblat. Kelihatan benar bahwa orang matinya dalam keadaan suul khatimah. Nauzubillah min dzalik. Kemudian yang kedua tadi Ibnu Asrun ngaran sedin telah. Ibnu Asrun itu apa? Memang bagus-bagus saja. Tetapi akhirnya ditugasakan oleh raja itu diutus ke Damaskus untuk mengurus harta Baitul Mal ngarannya. Nang pada waktu itu memang masalah duit pemasukan negara saling banyakkan. Walhasil waktunya itu sibuk dengan mengurusi harta. Pemasukan pengeluaran nangaran harta kerajaan kadanya gegampangan jak bahasa kita ini nang berapa ribu triliun kah nang diurusi tah. Sehingga kada sempat lagi nang lain-lain urusan agama tenggelam di dalam dunia. Itu maksudnya tah. Berbeda dengan nang ketiga sebagaimana kita ketahui bahkan Syekh Samman beliau ini adalah daripada tarekat Sidin adalah tarekat Syekh Abdul Qadir Al-Jailani digabung melawan tarekat Al-Khalwati. Inilah nang disebut daripada tarekat Samman ya.